to seenen, frei mie soo de Kjinja to seenen. Daut es werkjlich von Gott, wan hia kjennen soo väl Kjinja sennen un daut Babys un väl Läwen es, daut freit mie emma wada. Soo, junge Lied, jungtofrädne Lied, habt Kjinja. Daut es uk daut Joa von de Kjasten. Soo, stalt junt väa, om 2 ooda 3 Joa woat daut hia väa. Wie woaren stellen, mau wie woaren hia, daut de Kjinja hia aunpaussen. Oba wie motten irjentwaut aundret aunfangen. Wiels de Jugend, dee leeft, daut felt ons rajcht. Jo, Lied, lot ons veleicht mol no de Jugend foaren, wan wie ons veleewen wellen. Daut es mol waut special. Daut, ekj meen, nich daut wie nich veleeft sent, oba daut spält sikj soo bie de Jugend doa, daut jie weeten nich waut daut es. Von Wienachten aun, dan wia daut bloos een Poa no näakjsten. Dee wullen sikj fuaz aula morjen befrieen. Un dan säd dee, nä, ho, ho, daut mott eena nom aundren. Oba jie motten aula toojlikj Kjast haben, daut wullen dee nich soo. Soo, ekj sie sea froo fa dise Bootschoft von vondoag. Ekj läs een Buak, daut ekj emma wada irjentwan tweschen aun mol läsen. Dan läs ekj mol wada daut Buak. Un daut es Aposteljeschicht. Fa wäm es daut uk een Buak, waut sea väl Freid jeft? Aposteljeschicht, daut es fa mie een Buak, wua daut ieescht läst, dan fangt et aun to koaken, fangt daut Fia aun to komen. Un ekj sie noch nich gaunz derch, oba werkjlich, de ieeschte acht Kapitels aul, daut es bloos een, daut spält sikj soo, daut een Storm nom näakjsten, oba opp eene goode Wies Storm, nich soo, daut Fia, daut es doa bloos soo bennen. Un dit es een Buak, daut es een Jeschichtebuak, oba daut es een Buak, waut mea aus bloos eene dreeje Jeschicht schrift. Daut es een Buak, wan du daut läsen deist, du feelst, woo du jefelt woascht met dän Heiljen Jeist, un woo du brow woascht von Jesus to räden, woo du brow woascht Jesus siene Woakjen notodoonen un eefach een Zeij sennen von Jesus. Un ekj hab eefach vondoag jenant, daut es Titel soo fa ons jenant, wie sent Poat von de Kjoakj von de Aposteljeschicht. Du un ekj, wie sent noch emma Poat von deeselwje Kjoakj. Wie hia opp Ieed jlikjen sea Nomes to moaken, sajen, ekj sie von jane Kjoakj ooda jane Kjoakj, wie moaken ons een schmocket Bilt en Läwen, daut es aules scheen goot. Oba schlussendlich es daut nuscht wichtich, nuscht. Schlussendlich es de Kjoakj von Jesus Christus, waut doa werkjlich talen deit. Un wan wie ieescht no de Kjoakj von Jesus Christus komen, dan sent de Jrenzen, waut wie foaken soo huach tweschen ons aulawäajen buen, dan opp eemol sent de Jrenzen wajch. Opp eemol. Un daut es, wua wie vondoag räden wellen. Wie wellen vondoag von de Kjoakj von Jesus Christus räden, woo dee wausst un woo dee voll vom Heiljen Jeist es un woo dise Kjoakj läwen deit. Un daut du un ekj seenen, von woo de Kjoakj wie Poat sent. Un daut wie aunfangen, dee Kjoakj to likjnen. Daut daut en mien Läwen daut kunn likjnen, waut jane Jinja, waut Petrus un Johanes un Jakobus un aul dee derchmoaken deeden. Soo, ekj woa nich daut gaunze Buak läsen, ekj woa emma wada en de ieeschte poa Kapitel eenzelne Varsch nämen. Un ekj hop, dee kjennen die krakjt soo väl Fia jäwen, aus see mie dise Wäakj jejäft haben. Un ekj well fuaz biem dredden Varsch aunfangen. Dee sajcht es dit: Aus siene Jinja lieden, aus siene Lieden äwa wieren, stald hee sikj dise Mana väa, daut hee onen Twiewel wada läwd. Hee leet sikj 40 Doag von an seenen un räd to an von Dinja, dee toom Gottes Rikj jehieren. Voda, wie danken die vondoag fa dit Wuat, waut du ons jejäft hast. Dit es een Wuat, waut nich ut ons Hoat, nich ut onse Mul rutkjemt, sonda daut es vondoag een Wuat, waut ut die krakjt selfst rutkomen deit. Un wie nämen dit Wuat opp, wie nämen dit Wuat aun. Aule beese Jeista, aule beese Macht, waut hia vondoag irjentwaut vestieren well, aule Religion, aule vestalde Denkjen, daut haft hia nu kjeen Rum. Un de Jeist un de Frieheit von onsen Harn Jesus Christus un sien Heilja Jeist kaun hia nu rejieren. Un wie unjastalen ons vondoag dien Wuat. Un wie sajen, dien Wuat es Autorität un wie jleewen aun daut, waut du jeschräwen hast, Jesus. Wie nämen daut aun. Amen. Soo, dit es de dredde Varsch. Aus siene Lieden äwa wieren, stald hee sikj dise Mana väa. Dit es gaunz aum Aunfank. Jesus, dee wia jrods jekjriezicht, oppjestonen un nu well hee nom Himmel foaren. Un hee stald sikj siene Jinja väa, un hee deed daut fa 40 Doag. Wiels hee sajcht doa, daut dee onen Twiewel wada läwen. Hee well siene Jinja daut wiesen, un bat 500 Menschen toojlikj well hee daut wiesen, daut dee daut gaunz jeneiw wisten, daut hee wada läwen deed. Doa saul kjeen Twiewel sennen, läft dis Jesus ooda nich. Un wie weeten von Aunfank aun, wia daut daut Ziel, dise Jeschicht doot to moaken. See wudden daut hankjrieen, daut de Menschen wudden sajen, Jesus läft nich. Jesus läft nich woarhauftich. Un daut es bloos eene oppjemoakte Jeschicht. Hee es kjeenmol jestorwen un soo wieda. See wudden aulahaunt Läajes utfinjen, om to sajen, daut Jesus nich läwen deed. Oba fa 40 Doag wees Jesus sikj hia un doa un doa emma wada opp daut, daut de Menschheit von dan aun wudd weeten, Jesus läft werkjlich. Un dit es sea wichtich. Wie woaren emma wada trigj no disen Punkt komen. Poa Wäakj trigj fieed wie Oostren un wie räden doaräwa, woo de Unjascheet es tweschen eene Jeschicht, daut Jesus läft, un woo de Unjascheet es tweschen eenen Jesus, dee en mie läwen deit un dee woarhauftich läwen deit. Woo groot de Unjascheet es. Un wie woaren seenen, daut dis läwendja Jesus, daut hee, daut moakt dän Unjascheet, daut dise Kjoakj daut wia un daut wort, waut daut doa wia. Soo, Jesus läwd woarhauftich un hee leet sikj wiesen. Maun haft äwa de Jeschicht vesocht, dise Jeschicht opp veschiedne Wäaj to vetalen, opp veschiedne Wäaj to erkjlären. Maun haft veschiedne Jeschichten utjefungen, oba bat vondoag dän Dach haft maun noch nich erreicht, daut de Menschen, ooda daut opp dise Jeschicht, daut wie weeten, ooda daut, woo wudd ekj sajen, maun haft daut nich veläajen kunt, bat vondoag dän Dach, un daut, waut see vesocht haben. Daut haft nich jeschauft. Un daut es eefach een Punkt, wua kjeena rankjemt. Wan wie opp onsen Kalenda kjikjen, waut saj wie? Wie läwen em Joa 2024 no Christus. Soo, de gaunze Welt, jiedet Mol, wan wie daut Datum oppschriewen, dan saj wie werkjlich Christus sien Nomen, wiels daut es soo wiet vebreit, daut wie kjennen nich onen disen Nomen. Soo, wie läwen 2024 Joa nodäm daut hee oppjestonen es. Soo, un dit es de Grunt, wuaropp wie vondoag buen woaren. Jesus läft. Hee läft woarhauftich. Un opp disen Grunt, daut Jesus läwen deit, doa fangt waut Nieet aun. Wan Jesus sajcht, kjikjt, hia sie ekj, ekj läw, ekj hab Noawen, mie es de Sied jespekjt worden, kjikj, ekj sie woarhauftich oppjestonen, ekj kaun nu derch Wenj derchgonen, waut, daut es eefach bloos, wan de Däaren veschloten sent, ekj kaun doa derchgonen, ekj hab een veendaden Kjarpa, oba ekj läw woarhauftich, foot mie aun, Thomas foot am aun, hee sajcht, ekj läw. Sajcht hee, oba dit, waut ekj hia nu sie, daut woat hia nich bliewen. Ekj woa nom Himmel gonen un junt woat jun Treesta, ooda dän Heiljen Jeist, jeschekjt woaren. Un dan sajcht hee, wacht, bat hee kjemt, wiels dan, waut dan? Dan woat waut Nieet aunfangen. Soo, hee sajcht, daut dis Heilja Jeist, waut doa komen woat, dit Niee, waut doa komen woat, daut es wichtich, daut daut kjemt. Un hee sajcht, daut es soogoa soo wichtich, daut daut bäta es, daut de Heilja Jeist kjemt, aus daut hee hia opp de Ieed blift. Un daut es fa mie eent von de Woarheiten jewast, waut fa mie perseenlich schwoa es jewast auntonämen. Ekj kunn daut emma nich jleewen, daut daut bäta wia, daut nu de Heilja Jeist hia wia, aus daut Jesus nich selfst hia wudd opp de Ieed romgonen. Wiels ekj opp eemol moakjt, waut ekj vemischen deed von de Krauft vom Heiljen Jeist, un woo wiet ekj bloos opp miene ieejne Krauft gonen deed aus een Christ un nich met de Krauft vom Heiljen Jeist. Dän Dach, wua ekj aunfunk met de Krauft vom Heiljen Jeist to gonen, dan wia ekj sea tofräd, daut Jesus aul em Himmel jefoaren wia un daut ekj hia opp de Ieed nu jieden Dach de Krauft vom Heiljen Jeist erfoaren kunn. Un waut es daut ieeschte Ziel? Waut es daut jratste Ziel, daut de Heilja Jeist saul komen opp dise Welt? Daut waut doa passieren saul. Un daut es fuaz em achten Varsch jeschräwen. Wan eena een Bibelstudium moakt, ekj sie to Bibelschool jegonen, jieda Varsch, meist jieda Buak en de Bibel haft maun emma een Varsch, ooda eensmol twee Varsch, waut maun sajcht, dit sent de Schlätelvarsch von dit Buak. Un wan jie weeten wellen, waut de Schlätelvarsch von de Aposteljeschicht es, daut es Aposteljeschicht 1, Varsch 8. Dit es wäajen waut de Herr Jesus jekomen es. Wan de Herr Jesus äwa junt kjemt, komen woat, woa jie de Krauft kjrieen un jie woaren miene Zeijen sennen en Jerusalem, en gaunz Judäa, en Samaria un äwa de gaunze Welt. Waut woat passieren, wan de Krauft vom Heiljen Jeist kjemt? Ekj woa Krauft haben un ekj woa Zeija sennen. Soo, ekj woa twee Sachen haben. Ekj woa de Krauft haben un dise Krauft woat mie Krauft jäwen, een Zeij to sennen. Dise Jinja, waut passieet met dee en disem Moment? Wua wieren see? See jinjen von disem Boajch, wua Jesus nom Himmel foat, gonen see hinja veschlotne Däaren un flautren un bäden: "Jesus, halp ons." Ekj weet nich, woo dee jebät haben, oba dee hauden hinja veschlotne Däaren, bäden see. Wäajen waut bät maun hinja veschlotne Däaren? Wäajen doa Angst es. See hauden Angst un daut wia aules de Groffheit, waut doa lota kjemt, doa wia nuscht doavon. See wisten nich, woo wieda wajch to komen. Oba met eemol, dan kjemt de Krauft vom Heiljen Jeist. Un dan wia dit aules verbie, dise Tiet von Angst. Un ekj well vondoag sajen, daut de Heilje Jeist, wan hee kjemt, un wan du am latst äwa dien Wirkjen, un hee es aul jekomen, oba wan du daut latst, daut de Heilje Jeist äwa dien Läwen wirkjen deit, dan woascht du opp eemol en diene Krauft haben, waut du nich ea jehaut hast un waut du nich erkjläaren kaust met menschliche Wieed. Daut es eefach soo aus daut es. Dise Krauft, dee es bat vondoag dän Dach deeselwje Krauft aus bat dan. Dise Krauft es nich eene Krauft, waut een kjlien bät raufjebotat, een bät denna jemoakt es. Deeselwje Krauft, dee es vondoag dän Dach. Waut passieet dan? Doa opp eemol ruscht daut doa vom Himmel un doa kjemt een Jelud soo un dan opp eemol es een Wint un dan opp eemol hieren see aule Tungens von Fia hia bowen un dan opp eemol dan fangt daut Mul aun to doonen. Soo, waut passieet? De Heilje Jeist kjemt un daut ieeschte waut doa passieet, daut Mul jeit op. Un daut es bat vondoag dän Dach krakjt soo, wan de Heilje Jeist ieescht en ons Läwen aunfangt to wirkjen, wie daut loten, ons Mul jeit op un daut fangt aun to räden. Un waut passieet? Varsch 4 sajcht, Aposteljeschicht 2, 4: See worden aula met dän Heiljen Jeist jefelt un fungen aun, en aundre Sproaken to räden, doano aus de Jeist an daut mäajlich muak. Wie woaren lota seenen, wan de Heilje Jeist ieescht kjemt, dan fangen onmäajliche Dinja gaunz normal aun to woaren. Un dee fangen aun mäajlich to woaren. See fangen aun, en aundre Sproaken to räden, waut see nich mol kjanden, nich vestunden. Un daut passieet von selfst, von auleen, wan de Krauft vom Heiljen Jeist kjemt. Soo, wan du latst, daut de Heilje Jeist en dien Läwen wirkjen deit, dan woat daut äwa dien Mul äwaschälen. Soo aus wie uk emma wada sajen, doa wua daut Hoat von voll es, doa schält daut Mul von äwa. Un daut es bat vondoag dän Dach krakjt soo. Soo väl volla dien Hoat un dien Kjarpa un diene Seel un dien Jeist voll dän Heiljen Jeist, Heilje Jeist woat sennen, dan soo väl mea woascht du räden. Voilà. Soo, woa wie dit vesieekjen. Wan ekj voll vom Heiljen Jeist sie, dan jeit daut Mul äwa. Daut jeit eefach bloos äwa. Daut es daut schaufen deit. Un dan daut selwje Kapitel Aposteljeschicht 2, 13 sajcht soo: De aundre oba hauden äaren Spott doaräwa un säden: Dee haben too väl Wien jedrunken. Daut es bat vondoag dän Dach krakjt soo. De Jeschicht haft bloos dän Datum jeendat. Wie läwen en 2024, dee läwden bloos dan. De Jeschicht es noch emma deeselwje. Wan ekj voll vom Heiljen Jeist sie, dan woaren Menschen sajen: Ha, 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 daut es hee. Hia kjemt de Fenja. Ekj weet, aus Arno daut ieeschte Mol en Bolivien wia. Un hee es sea evangelistisch. Hee, mau latst haud wie von de fief Gowen, daut es de Show, eene Bildshow von de fief Gowen von de Apostel, de Profeeten, de Liera, de Pastoren un de Evangelisten. Un Arno kjemt em Juni häa. Un bloos daut jie weeten, Arno es sea evangelistisch. Hee haft uk von de apostolische Sachen, pastoral uk Sachen, oba Evangelist, daut kjemt am soo ut de Odren. Un daut es nich am auleen, daut es aul een poa Generationen soo jewast. Un soo, ekj lieed dan best met een Evangelist toop to sennen un woo aundasch daut es. Wie jinjen opp de Gauss un prädichten aulawäajen. Un ekj kaun mie noch krakjt denkjen, wie jinjen dan opp de 6. August, wie wieren doa opp de Akj von Florio, daut wie een bät Jeschichten vetalen, een bät daut Evangelium vetalen. Un dan opp eemol fungen de Menschen aun to fuscheln. Un dan kjemt de eene Fru vebie, una Beks, una Beks, una Beks. Un dan kjemt de aundre un dan fuschelt dee wada. Un dan es et dan Ieedbäaren, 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 Ieedbäaren. Un jie weeten uk, waut de 6. August schaufen deit, nich soo? Un oba daut Fuscheln, daut hieet nich opp. Un dan opp eemol hieed wie krakjt, woo eena säd: "Kjikj mol, doa gonen see, dee twee sent daut, de Groote un de Kjliene." De Kjliene. Un doa wort een bät jelacht äwa ons, nich soo? Woo wudden wie opp de Gauss bloos frie von Jesus Christus räden? Un daut es, de Datum haft bloos jeendat no vondoag. Oba wan wie voll vom Heiljen Jeist sent un ons Mul äwajeit, Menschen woaren noch een bät lachen, oba weetst du waut? Daut es een Doot. Wan de näakjste Varsch, ekj jleew, dee woat ons Broheit jäwen. De 14. Varsch sajcht soo: "Dan stunt Petrus met de 11 opp un funk met eene lude Stemm aun to räden un säd to an: Mana von Judäa un aul dee, dee en Jerusalem wonen, dit sell jie weeten un horcht no waut ekj junt saj." Dän wia daut gaunz endoont, waut de Menschen äwa am dochten. Aus dee jleewden, aus hee Wien jesopen haud ooda nich, hee räd brow von Jesus Christus. Un hee sajcht: "Wie haben nich jedrunken, daut es tiedich zemorjes, aules waut wie doonen es, wie haben fa een poa Doag jebät, nu opp eemol es en ons waut nenjefoaren, waut wie nich vestonen kjennen, un daut jeit aulawäajen rut ut ons, wie weeten nich, woo met dit omtogonen, un wie räden eefach bloos von Jesus Christus." Un hee fangt aun lud to räden. Un hee es, am es uk endoont, woo de Menschen reagieren. Hee rät bloos un rät un rät. Lot die vondoag noch voll moaken vom Heiljen Jeist. Froag am. Hab een Jebäd, waut du stendich en jieda Dach kaust haben, wua du sajchst: "Heilja Jeist, ekj well vondoag mea aus ekj jistren haud. Un ekj well volla sennen aus ekj jistren wia. Wiels ekj well volla sennen." Soo, hee rät lud. Un wie seenen daut äwa de gaunze Aposteljeschicht, uk em 3. Kapitel wada. Dan es doa wäa jesunt jeworden, dan froagen see: "Wäajen waut es disa dan nu jesunt jeworden?" Un dan stonen see wada opp un sajen: "Weet jie, wäajen waut disa jesunt jeworden es?" Dan fangen see wada aun to prädjen. Un dan de näakjste Kapitel, dan es wada waut passieet, dan es de beese Jeist utjedräwen, dan fangen see doa aun to erkjlären. Un emma wada komen see met eene Bootschoft, waut see sajen. Un waut es de Bootschoft? Weet jie, wäajen waut dit aules passieren deit? Fruach hee emma wada. Waut es de Bootschoft? Nu wellen see emma wada trigjkomen. Kaun irjentwäa daut sajen? Jesus es oppjestonen. Jesus es oppjestonen. Un wie jleewen veleicht, ekj mott eene groote, feine Bootschoft haben. Du brukst eene Bootschoft. Jesus es woarhauftich oppjestonen. Hee läft. Hee es jestorwen, hee es oppjestonen. Soo eefach wia Petrus siene Bootschoft, aus sikj 3000 Menschen bekjieren deeden. Daut wia kjeen Äwaräd, kjeen en Uaren räden, kjeen Jekjittel. Ekj well die dee wia sajen, daut du vondoag woascht noch endren. Nä, daut wia eene Bootschoft, waut säd, Jesus es jestorwen un hee es woarhauftich oppjestonen. Wie hauden een Bibelschoolliera, hee säd emma, dän Dach, wua du die jewoagst aus een Prädja, eene aundre Bootschoft to prädjen aus dän oppjestonenen Christus, dan ran ut de Kjoakj rut un prädj doa nich mea wieda. Wiels du hast kjeene aundre Bootschoft to prädjen, wiels daut es de Medd von onse Bootschoft. Jesus läft. Hee es oppjestonen. Aposteljeschicht 2, Varsch 32, es dise Jeschicht, wua Petrus prädjen deed un wua hee lud un brow räden deed. Doa sajcht et, Petrus siene Bootschoft wia dise: Disen Jesus haft Gott vom Doot oppjewakjt. Doavon kjenn wie aula Zeichnis jäwen. Daut es soo eefach, aus Petrus siene Bootschoft wia. Un daut Zeichnis, waut see jäwen kunnen, daut wia nich bloos daut daut äwa de Leppen kjeem, sonda dit Zeichnis, daut wia opp soone Wies, daut äa Läwen daut uk säd, Jesus es oppjestonen. Opp eemol sagen de Menschen, un hia läft een aundra, hia läft een oppjestonena Jesus bennen, wie motten no dit horchen, waut doa passieren deit. Un dise oppjestonene Christus siene Lia, Daut brinjt soo väl doa en dee Tiet nenn, daut em vieeden Kapitel, dan woaren de Kjoakjenleida gaunz vedrisslich äwa de Jinja, wiels dee emma wada bloos eene Bootschoft hauden. Jesus es oppjestonen. Wie hauden een poa Wäakj trigj hia disen Men's Encounter un dän Women's Encounter. Un bloos fa de Mana, daut jie daut weeten kjennen, in November saul daut soon en Paraguay jäwen, fa dee waut methalpen wellen, waut aul eemol metjemoakt haben, oba uk fa soone waut metmoaken wellen. Daut loont sikj, no Paraguay to foaren, de Bus nenn hupsen, un dan best doa, en 24 Stunden. Un daut es nich mea soo stoffich aus daut ver 10 Joa trigj wia. Wan hia 10 Joa trigj wia, dan nich rut. Dan haud ekj mie eejentlich erfoaren. Jiedet Mol, daut wie met de Bus fuaren, dan säd wie, dit es daut latste Mol, daut wie hia metfoaren. Un dan deed ekj een poa Mol aun. Nä, wie hoolen ons Vespräakjen nich aun. Wua wia ekj? Ah jo, Men's Encounter. Doa wia een Maun, een Isaac Schmidt. Un dis Maun, dee haft mie sea bewäacht. Sien Zeichnis, daut wia onjefäa soo aus dit fa junt. Woa ekj bloos gaunz kort moaken. Hee well gaunz kort vetalen, woo sien Läwen jewast wia, un dan well hee noch krakjt soo lang brucken, woo sien Läwen nu wia. Un woo daut niee Läwen en Jesus wia. Soo, hee haud eene Tiet, woo lang sien Zeichnis kunn sennen, lenja sull hee nich. Nu vetald hee aul siene beese Sinden, waut hee jedonen haud. Hee säd, aules waut hee wist, waut daut fa Sinden jeef, dee haud hee aula jedonen. Un dan sajcht hee emma, woo de Mensch jesajcht haud, hee wia een Schwien. Un hee es een groota, es een Forscha. Un daut es daut Schwien, un daut Schwien. Un nu kjikjt hee opp eemol opp, nu wiest de Klock, doa hinjen 0. Nu kaun hee nich wieda vetalen. Nu es oba noch siene tweede Sied, wua aul daut Scheene bowen es, waut hee nu en Jesus es. Un kjikjt dan no siene tweede Sied, kjikjt no de Klock, kjikjt wada no siene tweede Sied, no de Klock. Un opp eemol sajcht hee, daut es, un ekj sie kjeen Schwien mea. Un nu hieet sien Zeichnis opp. Oba daut wia soo kloa, daut wie wisten aula, dis Maun, dee es veendat. Dee brukt nich mol von niee Läwen vetalen, wiels maun sach daut en am. De Wajch, woo hee läwen deed, de Wajch, woo hee deenen deed. Hee wull soo wonen aus Jesus selfst opp dise Ieed. Un sajcht hee to mie een Dach, kjemt hee no mie un roopt mie apoat un sajcht hee: "Weetst, ekj wia emma soon Mensch, du, wua von Jesus vetalt wort, aula bie de Kjoakj, wan daut wia soone Kjoakj jewast, waut emma eene Klockentiet haud, wua dee musten opphieren. Hia haben wie soone Klockentiet nich, oba doa wia daut emma, daut must en eene Klockentiet opphieren. Soo aus wie daut väle von ons kjanen, daut maun von dan bat dan sennen, nich soo?" Un hee wia emma soo 5 Minuten ver daut dee Tiet wia, dan haud hee emma soo no siene Klock jewäsen, haud no siene Frind jewäsen. Un haud sikj soo jedonen, hee wudd oppstonen un hee wudd aula rutgonen, ea daut to Enj wia, wiels doa wort je von Jesus vetalt, dan haud je eena nich Tiet. Wan daut wia om Jelt moaken jinkj, en Business, doa wia hee stundenlang jewast. Oba en de Kjoakj, doa kunn hee bloos eene Stund meist nich sitten. Un oppaussen deed hee sowieso nich. Hee fua bloos han, daut siene Fru nich von am wajchjinkj. Daut es wäajen waut hee doa han fua. Un siene Kjinja uk met am wullen toop sennen, aundasch wull hee nich mea. Un dan säd hee, bat dän eenen Dach, wua Jesus am veendren deed, nu kjrieech hee nich mea jenuach von Jesus. Doa, wua von Jesus jerät wort, doa fua hee vestonen han. Un hee fua leewa von doa wajch, doa, wua von de Negocios jerät wort. Hee deed daut, hee deed sea groote Negocios. Jrata aus irjentwäa. Oba hee säd, daut brukt nich soo väl Tiet. Wua ekj Tiet well, es doa, wua Jesus es. Un hee sajcht, weetst, dee rät soo Plautdietsch, hee sajcht, ekj jleich doa, wua von Jesus jerät woat. Weetst, wie räden noch von Jesus Christus, oba hee sajcht, Jesus, soo, Jesus, weetst, dan, aus wan daut noch deepa jeit, soo. Un daut jinkj to spieren, woo dis Jesus opp eemol sien Frint wia, daut daut sien Läwen wia. Un wan wie ieescht voll vom Heiljen Jeist sent, dan jeit daut en onse Tung äwa, dan fang wie von disen Jesus aun to räden. Dan es dee ons aules. Dan es endoont, aus ons vehäft woat, dan es endoont, waut rom ons passieet, ooda woo väl Menschen jäajen ons sent, ooda fa ons, wie räden von Jesus. Un wie räden onen opptohieren. Oba weet jie, waut mie daut näakjste oppfaulen deed? En de Aposteljeschicht. Wausen. Daut wos. Manchmol sent Menschen no mie jekomen, mie dan vetalen see, Weetst, ekj hab mie bekjieet. Oba mien Läwen, daut es soo trurich. Weetst, jo, Jesus haft aul miene Sinden vejäft. Oba maun mott je soo väl lieden. Un weetst, nu daut ekj Jesus hab, es miene Famielje jäajen mie. Un daut kaun aules soo sennen. Un see fangen aun to hielen un to hielen, to hielen. Un ekj hiel uk. Wie kjennen ons omarmen. Oba ekj well von eene Hoatensenstalunk räden. Horch mie too, waut ekj saj. See räden von een Evangelium un see sajen, weetst, de es soo schmaul un dee komen ons soo weinich met un miene Famielje woat sikj niemols eena bekjieren un ekj well emma auleen sennen em Gloowen un weetst, daut saj ekj, de es soo schmaul un woaren weinja opp dän Wajch komen. Un wan doa soo weinja woaren, dan saj ekj uk, kjeene fresche Menschen, daut doa mea sellen doatookomen. Hia sikj dit no Aposteljeschicht. Ekj weet, daut dit Varsch en de Bibel es un daut dee opp eene Städ haft, daut de Däa schmaul es. Un dän kjenn wie een Dach erkjlären. Oba wan wie Aposteljeschicht läsen, daut es krakjt daut Jäajendeel. Daut es een Storm, doa bekjieet sikj eena no dän näakjsten un dan, wan eena sikj bekjieet, daut jeft et een Domino, weetst, een Klatsch, wan emma eena aunfelt, dan de näakjsta. Wan eena sikj bekjieet, tak, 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 dan bekjieren dee sikj aula. Daut es waut doa passieren deed. Un daut es daut Model von de Bibel, woo Kjoakj schaufen saul. Nich en Jehiel un Jequäl un mol seenen, aus noch eena waut well un noch eena. Un hey, wie haben von de, no. Daut es eene Städ, wua Fräd es, daut es eene Städ, wua daut Fia vom Heiljen Jeist es, daut es eene Städ, wua du wausen deist. Aposteljeschicht 2, Varsch 40 un 41 sajcht et dit. 2, 40 un 41. Petrus räd an noch derch väle aundre Wieed un ermond an: Lot junt ut dise vedreide Jeneratioon rutraden. Jo, daut es eene scheene Prädicht, ne? Prädicht direkt. Un dee sien Wuat met Freiden aunneemen, leeten sikj deepen, un aun dän Dach wieren doa 3000 Seelen toojekomen. 3000 Seelen wieren doa toojekomen. Aun een Dach. Mott seenen, daut ekj von de Tafel waut, woo väl Ejercicio dee waut. Jo, mott seenen, daut 3000 sent doa. Hia, eena dan, wupp, tsch, rut, dan, rut. Ekj weet nich, woo väl groote Rieej, tof. Ekj stal mie ieescht mol väa, woo haben dee daut jedonen? Oba dee haben jesajcht, 100, nä. Dan, ooda eemol, eent, twee, dree, nu. Dan, 100, rut. Näakjste 100, nä. Eent, twee, dree, nu. Dan, ekj weet nich, woo dee daut jedonen haben. Ekj jleew, de Bibel sajcht nich. Wan aundasch wudden wie noch eene groote Religion moaken, aus wie soo musten, ooda soo, ooda soo. No, de Bibel sajcht, bloos 3000 Menschen jedeept. Eent weet ekj oba. Sea väl Räajel kunnen see en dän eenen Dach nich oppstalen. Kjeene Tiet doafäa. Un uk nich sea väl Klaussen jäwen, woo jie daut tof musten, waut wudden ooda musten aungonen. Doa wort eefach daut jedonen, waut daut Wuat Gottes sajcht, un daut see sikj omkjieeden un see leeten sikj deepen. Un daut es waut wie vondoag uk noch emol wellen erläwen un waut wie uk hia erläwen. Ekj dank Gott jiedet Mol doafäa, daut wie een Taufas haben. Un daut sikj een Sinda sajcht: Hey, ekj bruck daut. Ekj hab Vejäwunk jekjräajen, oba ekj bruck nu eefach daut Tieekjen fa de Menschen, daut ekj eefach wies, ekj sie jetauft. Un daut blift nich doabie. Daut wia nich, daut see dän näakjsten Dach, ah, nu es daut verbie, nu woa wie aunfangen trurich to sennen. No. Waut passieet en 2,47, doa well ekj noch een Varsch läsen, de latste von daut tweede Kapitel. See loowden Gott un hauden de Freid, daut an aule Menschen goot toojedonen wia. Un de Har brocht aule Dach soone en de Jemeent nenn, dee doa seelich worden. Aule Dach brocht hee Menschen nenn. Mien Ziel aus Pastor von dise Kjoakj es, daut wie daut jieda Dach erläwen, daut een Mensch seelich woat. Jieda Dach. Daut es mien Ziel, nich weinja aus daut. Jieda Dach weens eena. Amen? Dan hopentlich mea, oba jieda Dach weens eena. Waut fa eene Freid jeft daut nich, wan du wäa kaust no Jesus leiden? Wäa haft dee Freid mol erfoaren? Ekj kaun dise Wäakj erfoaren, ekj well junt daut kort vetalen. Soo wia eene Fru, dee haud sikj aun Women's Encounter bekjieet. Un see haud aun Women's Encounter äa Maun jefungen. Un haud emma jesajcht, wie Un wie räden hia äwa sea väl Sachen, dan haud see daut kunnt sajen, dan haud see väl nich jemoakjt, haud see daut nich äwa mien Hoat jebrocht. Oba maun haud daut Women's Encounter doavon jerät, woo wichtich daut wia to zeijen, äwa Mul daut komen loten, un waut wie jleewen, daut wie Jesus ons haben, see kjemt no Hus, un see kjemt hia, un aus äa Maun äa aufholen kjemt, kjemt de Maun, säd bloos to mie, miene Fru sach väl schmocka aus dee Hus kjeem. Dee wia lichta, de Uagen, de Dach, dee sach eefach aundasch. Soo, dan kjeemen see no Hus un hee wull weeten, waut aules passieet. Un de Fru sajcht, na, dee, oba een sea wichtjet Dinkj, ekj hab mie bekjieet. Un dan aunfangt sien Hoat aun to puttren un to schlonen, un hee weet nich, wua han met sikj, wiels hee es nich bekjieet. Un hee vetald mie, siene twee Kjinja wieren aul bekjieet jewast, nu wia siene Fru, un hee wist, hee wia noch emol opp dän Huachwajch no de Hal. Un dan roopt de Fru, un hee jewoagt sikj nich mie auntoroopen, dee kjant mie, de Maun. Oba hee jewoagt sikj nich mie auntoroopen, soo de Fru roopt hee aun un fruach, kaun ekj junt besieekjen komen? Miene Elren wieren hia, un ekj haud weinich Tiet, un wie wullen noch met miene Elren toop sennen. Ekj säd to hee, na, dan näakjste Wäakj, woa näakjste Wäakj met dän vetalen. Un dan, Klock 6 en Owent, de Fru no Heim, un kjenn wie fa een poa Minuten bie junt opp dän Hoff komen? Wie brucken bloos een poa Minuten, dan wist ekj, dan wist ekj. Ah jo, ekj sie nich een Tereré drinkja, oba ekj wist, dit es nich een Tereré drinkja, dit es waut aundret. Soo ekj, Gott, sorry, daut ekj bloos aun mie un miene Famielje jedocht hab, daut es sea wichtich, oba sorry, daut ekj dän Heiljen Jeist nich hieed, wiels ekj feeld, daut doa waut aundret wia, oba ekj haud nich soo opp daut jehorcht. Lot dän komen, säd ekj, Heilje. Un ekj haud sest dit noch niemols ea jeseenen. Wie sauten ons, ekj saut mie met dän Maun buten aum Hoff dol. Un dan säd ekj, daut es mie schwoa, daut es. Un dan ekj säd, west du Jesus siene Vejäwunk? Jo, ekj well daut een aula sajen. Ekj well daut een. Un dan funk ekj waut aun un säd, jo, ekj well daut aules. Ekj well daut, ekj well, ekj well. Un dan wort ekj, un daut es dan emma bloos rein aules, waut et haben wia, soo ekj docht, daut woa ekj aula kjrieen vondoag. Un ekj well dan noch sea erkjläaren, waut de Bekjierunk wia met Bibelvarsch, un ekj wort bloos aun, dit es väl bloos daut to doonen. Dee fält bloos mol no Jesus, dee well bloos doa aunkomen. Un woat hia noch eene Minut, dan es et kunn vesien. Soo ekj fruach am, woo west du bäden? West du kjneeen ooda stonen ooda sitten? Wada opp de Kjneeen. Dan lach hee opp de Kjneeen. Eent, twee, dree, dan lach hee opp de Kjneeen. Woo mott ekj bäden? Woo mott ekj bäden? Un ekj holp am dan to bäden. Un aus dee oppstunt von sien Jebäd, dan haud hee ons de 5 Minuten aum Oarm un säd, dit es soo väl bäta. Dit es soo väl bäta. Un weetst du waut? Daut es bloos eene Jeschicht. Daut es de Kjoakj, to wua du un ekj jehieren. Deeselwje Kjoakj von äwa 2000 Joa trigj, wie jehieren to dise Kjoakj. Un jiedet Mol een Sinda sikj omdreit. Un ekj, wan du daut noch niemols erfoaren hast, dan froag Gott, daut hee dise Wäakj eene Persoon en dien Wajch nenn lajcht, daut du daut ver diene Uagen seenen kaust. Wiels wan wie daut seenen kjennen, woo een Mensch omdreit, du kaust nich aundasch aus Gott lowen, danken, priesen, dankboa sennen, wan et soo scheen es, daut wan een Sinda sikj omdreit. Un weetst du, woo väl du een poa Moonat lota wia, ooda een poa Wäakj? Aposteljeschicht 4, 4. Woo väl? 3000 wia em tweeden Kapitel. Vieede Kapitel wia aul 5000. Oba väle von dee, dee daut Wuat hieeden, jleewden, un de Tol von de Mana wia, bat doa onjefäa 5000 wieren. Un hia es een Unjascheet. Hab nich een grootet Studium jemoakt, oba doa sajcht daut 3000 Seelen. Un hia sajcht daut 5000 Mana. Un ekj kaun mie väastalen, daut maun en dee Tiet tald maun sea väl bloos de Mana, soo daut bediet, daut doa noch väl mea Frues un Kjinja uk doatoo wieren, waut nich mol jetalt wieren. Soo stal junt väa, en eene Staut, waut nich mol sea groot es, soo aus Jerusalem, opp eemol 5 ooda 10.000 Christen, waut dise Sach erfoaren un waut met dän Fia aunjestekjt sent. Stal die väa, daut dise Leida von de Sinagoge, daut dee doll wieren, daut haud äaren Grunt, wiels daut muak aules twei, waut see oppjestalt hauden. De Religion, dee wort aula derchjeräden. Doa wort bloos een Pluach derchjehackt un dan wort maun jefoaren, soo aus Jesus daut wull haben un soo aus Jesus et befolen haud. Un maun trof sikj aulawäajen. Dee hauden nich een Jebied, waut groot jenuach wia fa aulem. Dee jinjen em Tempel nenn un troffen sikj doa, oba daut wia nich groot jenuach fa aulem. Dan jinjen see en de Hiesa nenn, aule Wäaj, wua de Afens nich kunnen. Dee hauden uk nich Parlantes, soo aus wie hauden, aule Wäaj, wua see sikj trafen kunnen, doa troffen see sikj. Dee hauden en Deel Trubbels. Wiels dit wia, daut passieed, dit wia soo een Storm, daut doa wia kjeene Plonunk un Organisation, woo Sachen schaufen wudden. Opp eemol wia bloos, oh, jane kjrieen jenuach Äten, dee nich jenuach. Okay, jie säden, komt mol häa, komt ons mol halpen. Soo doa wia, daut passieed. Un wie denkjen, väle Mol Kjoakj es sitten un wachten, mol seenen, un mol seenen waut jana woat sajen. Nä, de Kjoakj es een Dinkj, waut em Gonen es. Meamol en de Wäakj, wan ekj hia en de Office sie, ooda wie hia oabeiden doonen, dan bejäajen ekj hia Foatja, opp un auf, bejäajen ekj Foatja. De eena kjemt hia waut doonen, de aundra, dee haft noch bie de Kjinjastow noch irjentwaut, waut hee doa organisieren well, dee well noch fa de Sindach aul waut reed moaken. Un de aundra, dee kjemt noch Fotokopias moaken, de aundra, dee foat no de Kolonie, dee holt een Foatich, un de aundra, dee moakt reed fa de Menschencounter. Un jiedet Mol daut ekj daut see, daut daut hia drock es, dan weet ekj, daut es fa eene goode Uasoak, daut daut hia drock es. Doa passieren Sachen, daut es eene Kjoakj, von dan aun, de Kjoakj, daut mott eene Städ sennen, wua Sachen em Move bliewen. Wie motten dan plonen, seenen, woo wie daut aum basten doonen kjennen. Oba hab jie uk daut Jefeel, because Kjoakj plonen, plonen, wie kjrieen niemols to Enj. Wiels daut es een Dinkj, daut es een Motor, waut emma wieda kjemt un wie kjennen niemols wiet jenuach plonen. Daut spält sikj emma bloos aun, wie ranen aula, daut wie opp disen Motor bowen bliewen, daut wie doa bliewen, wua de Heilje Jeist well haben. Un daut saul uk soo bliewen. Wie wellen daut nich aules perfekt un fein jeplont haben. Soo wiet aus wie kjennen, jo, oba wie wellen daut nich unjaraun met de Plonarie, sonda wie wellen dän Heiljen Jeist loten wirkjen un daut wie doa metgonen, doa wua hee krakjt aum schaufen es. Amen? Soo, Wausstum, daut mott passieren. De Diakonen woaren jewält, de Halpasch. Vefoljunk, daut es uk normal fa Wausstum. Daut mott sea waussen em Gloowen, dan lot die mol jeschwind vefoljen. Un daut kjennen aule Jugendliche werkjlich. Aule Jugendliche kjennen daut hia sajen, waut en de Kolonie Veheft jekjräajen haben, wua dee jewossen sent doaderch. Ooda aule Jugend, waut faustjehoolen worden sent, ooda vespott, ooda veacht. Aule Jugend, waut äare Elren, Lied, waut hia von äare Famieljes wajchjeschmäten sent, wua de Famieljes sajen, jie sent nich mea Poat von ons, wan jie Jesus aunhieren, dee weeten, waut Vefoljunk Wausstum brinjen deit. Dee weeten daut. Daut es eene iernste Sach, daut deit wee, oba daut halpt ons to waussen. Un Numma 4, waut ekj vondoag well sajen, waut doa passieren deit, wan wie en dise Kjoakj, wan wie dit metläwen doonen, es daut äwanatieeliche Dinja, dee woaren ons normale Dinkj. Daut sobrenatural, waut nich normal hia opp Ieed es, daut woat opp eemol normal fa ons Läwen. Em dredden Kapitel es de Jeschicht, wua de loma Maun jeheelt woat. Dee es ver daut Gate, bie dän Tempel, un Petrus un Johanes gonen doa de Meddach han, un see wellen bäden gonen. Un dan es een Prach, un ekj stal mie soo väa, dee haft veleicht sien Hoot ooda een Kampje ooda waut emma. Un soo aus een Prach daut fa een haft, veleicht sett hee doa bloos opp eene Kaunt, opp eene Trap ooda irjentwaut, un helt bloos sien Kampje. Un wan hee aul soo meed von dän gaunzen Dach es, un wan aulemaun aun rauf jerant haft, un hee sowieso nich gonen kaun un kjrippelt es, hee kjikjt de Menschen nich mol mea aun. Bloos, una monedita, por favor, una monedita, por favor, un hee helt et bloos opp. Un opp eemol komen Petrus un Johanes. Un dee räden met am. Un hee kjikjt opp eemol aun, oh, dee wellen noch met mie waut vetalen. Un hee denkjt bloos, ah jo, entlich, disa woat veleicht mol enne Städ 50 Cent, dee woat veleicht mol 10 Bolivianos jäwen. Freit hee sikj. Entlich mol eena, waut met mie aunkomt. Aundasch wudd hee mie nich aunräden. Dan sajcht hee noch, hee haft kjeent. Hee haft kjeen Selwa un Golt. Oba sajcht hee, daut waut ekj hab, dän oppjestonen Christus, waut ekj mie hab, em Nomen Jesus Christus, sto opp un go. Un doamet steit hee opp un hee sajcht, hee sprunk un hee hupst un hee loft Gott. Wiels hee kunn nich aundasch, hee wia voll von waut Nieet. Un daut es waut Normalet en eene Kjoakj, wua wie eefach Jesus Christus aus Oppjestonenen haben, un wua de Krauft vom Heiljen Jeist werkjen en ons. Doa sent de Wunda, waut normal es. Un dee sent oba niemols soo normal, daut ons nich mea aunschieren. Wan wie daut mol daut wie Wunda seenen, dan frei wie ons eefach emma wada. Un daut es soo scheen. Un dan es doa een gaunzet Oprüa. Daut es Loma, dee woat jesunt. Un dan en Aposteljeschicht 4 von 7 un wieda, 7 bat 14, doa erkjläat Petrus un Johanes, erkjläaren see mol, waut doa passieren deed. Dan leeten see sikj Petrus un Johanes hanbrinjen un fruagen an: Derch waut fa eene Krauft ooda en waut fa eenen Nomen doo jie dit? Dan säd Petrus, voll vom Heiljen Jeist, to an: Jie Volkjsleidasch, nich hia, ekj meen nich hia, daut es wiesen. Kjeena lacht. Jetzt, daut es sea schlajcht un Dinja, daut jesajcht. See woaren doa wiesen. Jie Volkjsleidasch, Eltestasch en Israel, wan wie vondoag von daut goode Woakj sellen Räakjenschoft jäwen, wuaderch dis Maun es jesunt jeworden, dan sell jie uk, dan sell jie aula un uk aule Mana en Israel weeten, daut derch Jesus Christus von Nazaret sienen Nomen, dän jie jekjriezicht un dän Gott vom Doot oppwakjt, steit dis Maun hia ver junt jesunt. Dit es de Steen, dän de Bulied veschmeeten, dee toom Akjsteen jeworden es. Un doa es uk en sest kjeene Radunk, wiels ons Menschen es unja däm Himmel sest kjeenen Nomen jejäft, derch dän wie kjennen seelich woaren. Aus see sagen, woo mootich Petrus un Johanes wieren, un daut see onjeschoolte, jeweenliche Menschen wieren, wundaden see sikj äwa an. Dan worden see en, daut dee wieren met Jesus toop jewast. Aus see de Menschen sagen bie an stonen, dee doa wieren jeheelt worden, kunnen see nuscht jäajen an sajen. Amen. Halleluja. Soo, waut passieet hia? Disa es jeheelt. Un Petrus, dee rät direkt to jane, nich to junt. Dee rät to jane Menschen. Un ekj jleew nich, daut wie soone Hoatesenstalunk haben aus dee, nich soo? Un wan wie dee haben, dan woa wie omdreien von dee. Daut disa hia oppsteit, daut es derch Jesus. Daut es waut Normalet. Jesus haft junt jesajcht, daut jie woaren Krauft kjrieen un dit un dit un dit un dit es waut bloos passieren woat. Mien Frint Albert sajcht emma soo dit. Hee sajcht: "Ekj sieekj nich de Wunda." Albert Friesen. "Ekj sieekj nich de Wunda, ekj ran nich de Wunda hinjaraun. Ekj ran Jesus hinjaraun. Un dan komen de Wunda mie hinjaraun jerant." Kjenn wie dän Unjascheet seenen? Ekj ran nich de Wunda hinjaraun, sonda ekj ran dän oppjestonenen Jesus hinjaraun. Un dan automatisch passieren de Wunda hinja dän Rigjen. Un dan sent wie nich mea, wäa daut Wunda jedonen haft un wäa wie bedacht woaren, sonda Jesus. Un daut es waut Petrus hia deed. Hee lat sikj nich sikj bedachen un sajen, woo wichtich hee es, sonda hee sajcht: "Jesus, dän jie jekjriezicht un waut oppjestonen es, dän saul jeieet woaren, un derch dän kjemt de Radunk." Un en Jerusalem bekjieren sikj Menschen eena no dän aundren. Wunda un Wunda un Wunda passieren. Un dan em 23. Varsch, dan, een poa Varsch lota, doa räden see noch mau strenj met an. See seenen hia, daut see nuscht woaren aunfangen kjennen, wiels see seenen, woo mootich dee sent, un see weeten, see kjennen dit nich dootmoaken. Daut es onjefäa uk krakjt soo met däm Evangelium. Väle Menschen vesieekjen daut Evangelium doot to moaken, oba see woaren emma en, daut schauft nich doot to moaken. Dan doonen see Sachen, vesieekjen daut doot to richten, oba aules waut see doonen, halpt hechstens met daut noch dolla aum Gonen to kjrieen. Daut es een bät soo aus Wint. Wan wie Churrasco moaken, dan jleew ekj noch mol, wan ekj doa Wint nenpuste, de Kolen, dan woa ekj dee utpusten. Oba wie weeten, Kolen, dee pust wie nich ut, dee pust wie bloos aun. Mea. Un soo es daut onjefäa, wan wie aus Christen Vefoljunk kjrieen. Enne Städ daut dee ons utpusten, dan pusten dee noch mol rajcht ut loot heet. Un daut es waut hia passieren deed. Aus dee an sea doa aulahaunt to an säd, dee hauden an jedreeft. Dit Mol deeden see an nich strofen, oba dreewen dee an wada. Dan sajcht de 23. Varsch: Un aus see an hauden gonen loten, kjeemen Petrus un Johanes no äare Lied un vetalden an aules, waut de Huagepriesta un Eltestasch to an jesajcht hauden. Un aus see daut hieeden, fungen see aula toojlikj aun to bäden un säden to Gott: Herr, du best de Gott, dee Himmel un Ieed un daut Mäa un aules, waut doabennen es, jemoakt haft. Un dan bäden see wieda, wan ekj daut gaunze Jebäd läs, 29. Varsch, doa woa ekj wieda läsen. Doa bäden see soo: Un nu, kjikj eemol, Herr, woo see dreiwen un jeff dise Kjnajchts, daut see brow dien Wuat prädjen. Un enne Städ daut see bäden fa de Jinja, dee sellen nu mol opphieren to prädjen, sajen see: Hey, jeff, daut dise noch dolla woaren prädjen. Un strakj diene Haunt ut to heelen, un jeff, daut derch dienen heiljen Kjnajcht Jesus Christus sienen Nomen Tieekjens un Wunda passieren muchten. Un aus see jebät hauden, scheddad de Plauz, wua see toopjekomen wieren. Un see wieren aula voll vom Heiljen Jeist un prädjden brow Gott sien Wuat. Amen. Soo, dit es waut doa passieren deed. Un enne Städ daut see sikj leeten stell moaken, nä, dan säden see: Wie bäden, daut mea Wunda un Tieekjens woaren passieren. Wie bäden, daut onse Tungen woaren browa sennen un mea vetalen woaren. Un see säden: Ekj well mea, un daut derch de Henj, waut see utstrakjt woaren, Menschen woaren jesunt woaren. Un doa wia de Jäajenwoat Gottes wia soo stoakj, daut de gaunze Städ eefach scheddren deed. Un waut ekj von disen Tekst emma soo sea jleichen doo, es daut deeselwje Jinja, onjefäa deeselwje Grupp, waut voll vom Heiljen Jeist em tweeden Kapitel wieren, dee worden wada fresch, krakjt soo voll em vieeden Kapitel. Un waut es dit een Tieekjen fa ons? Daut du un ekj, daut es een Deel, waut fa eene Erfoarunk du donmols ver 10 Joa met dän Heiljen Jeist haudst, hab vondoag eene Erfoarunk met am. De Heilje Jeist es jejäft om vondoag siene Krauft erläwen, nich ver 10 Joa trigj. Vondoag well hee en die scheddren, en dien Hoat veendren. Un en dise Jäajent, wan wie 5., 6., 7. Kapitel soo wieda läsen, dan seenen wie, daut en Petrus sien Schauten, doa worden de Menschen eefach jesunt. Dan mucht sikj daut späaren, opp de Gauss om to gonen, ups, hia sent noch eena. Un dan, oh, doa es een Loma, dee kaun nu gonen, un doa es eene Wund oppjeheelt. Interessaunt, nich soo? Un dee jinkj eefach opp de Gauss, dan noch eena, dee Schauten. Näakjstens, dan schekjten see mol Schneppeldicker, oba no aundre Kaunt, no aundre Kaunt doa, nich soo? Aundre Kaunt, no, dan, hia, Petrus, dan mol dan dän Schweet aufwauschen. Un dan hia aun de Bekjse noch, Maria, Jasmine Bekjse, ekj wudd doa dan no jan Mensch nämen. Un wie wudden denkjen, waut sent dit fa feine, besätene, besunkne Menschen? Jo, daut sent see, voll vom Heiljen Jeist. See sent besäten, oba bloos met dän gooden Jeist, nich met dän beesen, toom Jlekj. Wie wellen foaken studieren, kjemt dit von Gott un kjemt jan von Gott. Jo, wie sellen emma enscheiden, oba sea väl mol vesieekjen wie met ons Menschenvestaunt to sajen, waut Gott doonen kaun un waut hee nich doonen kaun. Un wie vesieekjen ons Räajlen to moaken un sajen, dit woat hee doonen un jant woat hee nich doonen. Un dit woat hee doonen, doa, jo. Ekj hab väl uk studieet un ekj docht, oba nä, jan kaun nich von Gott sennen, jan kaun nich. Un ekj weet, daut jeft väle faulsche Profeeten, ekj well nich doavon räden. Oba sea väl mol, wan doa irjentwaut oppkjemt, wua een Wunda ooda irjentwaut passieet, daut ieeschte es, dan räden dee soo aus wie en onse Kjoakj doonen, sinjen dee soo aus wie doonen, häwen dee de Henj soo huach aus wie doonen, hopsen dee soo huach aus wie doonen. Un wie wellen rein aules met onse Menschenuagen beuadeelen, aus daut von Gott kjemt ooda nich. Wie wellen leewa aunfangen, Gott to wirkjen un opp siene Wellen, wan doa een Wirkjen von Gott es, leewa doa noch opp sien Domain schwammen. Un loten, daut Gott daut wirkjen deit, nich wie. Kloa, un wan wie doa metschwammen woaren, wie haben emma profeetische Menschen unja ons, wie haben emma dise Menschen, waut de Jeista unjascheiden kjennen. Jo, wie wellen de faulsche Profeeten unjascheiden von de rajchte, oba weet jie waut, daut jeft de rajchte. Wie wellen de faulsche Wundateakjens unjascheiden von de rajchte, oba daut jeft de goode un de rajchte Wundateakjens. Väle Menschen sajen, wan de Bibel sajcht, daut daut de faulsche Profeeten un faulsche Wunda jeft, dan jeft daut nich daut rajchte. Oba wie sellen krakjt daut faulsche weeten, wan wie wellen daut rajchte hinjaraun komen. Un sea väl mol dan lieden wie beides to sennen un velieren aum Läwen, un läwen onen de Krauft vom Heiljen Jeist. Ekj stal mie bloos väa, woo es et opp eene Städ to läwen, wua ekj, wiels ekj von Jesus Christus jerät hab, ekj em Jefenkjnis go. De Enjel kjemt mie de Däa opmoaken. Un waut hee mie sajcht, waut saul ekj daut näakjste doonen? Go un prädj wada von Jesus. Dee jinkj bloos eemol doano schlopen em Jefenkjnis. See musten noch eemol utruen. See säden, daut wia sien Hotel. Gratis. Hee jinkj eemol schlopen, un de Nacht, aus de Enjel docht, nu es jenuach jeschlopen, kjemt hee wada doa opp. Hey, wada wieda prädjen. Un dan noch aum Tempel. Dee Städ, dee Menschen, waut am enjestoppt hauden, krakjt dee Städ, wua dee harschen deeden. Doa sull hee trigjgonen un prädjen. Doa sull Petrus un Johanes trigjgonen. Soo, ekj weet nich, woone Vefoljunk du erfoaren deist en dien Läwen. Ekj weet nich, aus de Menschen die besied utlachen doonen. Ekj weet nich, woone von dise Sachen du erfoaren deist. Oba ekj well die de Punkten noch eemol vondoag sajen. Läft Jesus woarhauftich fa die? Läft hee en die bennen? Numma twee. Best du soo voll met de Krauft vom Heiljen Jeist, daut dien Mul aul opjeit, daut daut äwajeit? Best du soo voll vom Heiljen Jeist, daut de Tieekjens, daut enne Städ daut du de Tieekjens hinjaraun rannst, de Tieekjens die hinjaraun rannen? Numma dree. Waust du, ooda waust wie aula toop? Es doa een Gonen, es doa een Movement, passieren doa Sachen? Un Numma vea, passieren äwanatieeliche Dinja, woaren dee normal, dee daut wie emma wada seenen bie ons. Un ekj wensch, daut wie kunnen ons met aule dise vea Sachen hia sennen. Daut passieet. Oba weet jie, waut mien Velangen es? Un ekj jleew ons aula. Ekj well noch mea von dit. Ekj well mie dolla dit Model likjnen, enne Städ mien ieejnet fleeschlichet, feaakjet Model. Enne Städ de Religion oppmoaken, well ekj aunfangen, daut to doonen, waut Jesus ons schekjt to doonen. Go en de gaunze Welt un prädj daut Evangelium. Un deept em Nomen vom Voda un vom Sän un vom Heiljen Jeist. Daut es, waut wie vondoag doonen wellen. Stot aula opp met mie toop. Wan du uk best, mea vom Heiljen Jeist, daut es mie vondoag jankat. Kaust diene Henj no väaren strakjen. Daut es een Tieekjen, daut wan du waut kjrieen west, daut wan du een Jeschenkj kjrieen west. Dan kaust du opphäwen, du best frie. Du kaust met mie toop sajen: Heilja Jeist, ekj well mea. Heilja Jeist, ekj well mea. Em Nomen von Jesus, fell mie. Deep mie met dienen Heiljen Jeist. Jesus, ekj jleew, daut du oppjestonen best. Ekj jleew uk, daut ekj seenen kaun derch de Krauft vom Heiljen Jeist. Un ekj bäd nu, daut wie wausen kjennen, daut jieda Dach niee Menschen komen. Un ekj bäd uk, daut äwanatieeliche Dinja normal en onse Jäajent woaren. En dienen Nomen, Jesus, saj wie aula toop Amen. Halleluja. Amen. Em Nomen von Jesus. Un wan wie nu de Deep haben, dan low un pries wie die fa jieda eena, wäa dise Entscheidunk jetroffen haft. Muchst dien Nomen veharlicht woaren, Jesus. Muchst du jeloft woaren. Un wie sent jesäajent en die, Jesus. Dankscheen fa dän Säajen, waut wie en die haben. Wie sent soo rikjlich jesäajent met rikjliche Famieljes hia. Dank die fa jiede Famielje, waut hia es. Ekj bäd nu, krakjt en disen Moment, wan hia irjentwäa en Noot es, daut du kaust Heilunk schenkjen. Uk dee, waut ons kjikjen online, wan du irjent eene Noot hast, du kaust ons doa schriewen. Un wie wellen met die räden un äwa die bäden. Wan du irjent eene Noot hast hia, mucht ekj vondoag, daut de Henj von Jesus Christus äwa die utjestrakjt woaren. Un de Heilunk kaun en dien Hoat passieren, ooda en diene Seel, en diene Famielje, wua emma du daut brucken deist. Hee wäscht aule Tronen. Hee sitt, waut du derchjegonen best. Ekj bäd, daut de Wunda eefach kjennen rollen. Een dän näakjsten, daut een Wunda daut näakjste kaun rutbrinjen. Wie wellen die vondoag lowen un priesen, Jesus, fa jieda eena, waut hia es. Wie wellen die Dank sajen fa aul Goodet, fa dän Säajen von die. Em Nomen Jesus, saj wie Amen.